Por aquí estamos en Hartford, poniendo todas las cosas ready para un gran evento del Convention Center. Grupo Tentación en pocas horas. Aquí está. Conéctense, amigos. Por allá están los chicos. Ya saben, Grupo Tentación en Hartford, en el Convention Center. Estamos por acá haciendo pues nuestro trabajo. Darwin, un saludo. Noelia, mi amor, un abrazo. Por aquí estamos, Grupo Tentación en Hartford. Andri, por ahí está Luis. Nidia, un abrazo. Aida, Monique. Grupo Tentación en poquito tiempo estará acá, ya haciendo su perform en Hartford, en el Convention Center. Conéctense, gente, para darnos unos saluditos. Daniela Torres, un abrazo. Por aquí pongo los chicos. There's Mike, Andrew García, David, Mirkelia, Roshkin. No, ahí está hasta Japón conectado ahora. Saludos para Giovanni. Marisol, Wanda. Por ahí está Alejandro y Pedro. Desde Hartford, en el Convention Center, Grupo Tentación trabajando sin parar. Mirkelia, saludos. Chico Tejada, un abrazo. Mirkelia, besitos, mi amor. Sí, estoy live. ¿Quieres decir algo? Espérate, dame un segundo. Hoy estamos en Hartford, pero el primero, ¿dónde estamos? Estamos en Mambo, ¿verdad? En la 200 de la Van Street, ahí en New London. No se lo pueden perder ahí con André. ¿Dónde es que estamos ahora? Ahorita estamos en el Convention Center de Hartford. Odalis. Un evento muy especial, como para 1500 personas. Pero el viernes estamos en New London, con la gente ahí brava ahí de New London, Norwich, Groton. Estamos con toda esa gente ahí, así que no se lo pueden perder. El viernes primero en Mambo, la 200 de la Van Street, ahí con Jocelyn, Andre, Mike, David, Paul. Estamos ahí, todo el Grupo Tentación. Así que los esperamos, mi gente, ya saben. Ahí está. Paulcito. ¿Dónde está nuestro director Paul Galvez? Roberto. Mike. Hi, hello. Say something in English. Hi, it's wonderful to be here. I'm having a great time and I can't wait to play today. These guys rock. Mike, are you single? Yeah. Yeah. For so far, yeah. Mi gente, desde Hartford Convention Center, Grupo Tentación en la casa. Mayra. Hello, people, dice Odalis. Aquí está Andri García, mi compañero de tarima. Mi gente, Tentación, ya ready para el show. Mi maquillista Laura Rosario. A ver tu maquillaje, nena. Bello. Casi. Estamos casi arriba. Sonia Martínez, un abrazo. Grupo Tentación. En Hartford. Por ahí están los chicos tirándose sus fotos. Melissa. Hi. Nuestro director también se la tira de actor y de todo. Míralo, ahí está tirándose su fotito para el álbum de los recuerdos. Daisy Ríos, un abrazo. Cheo Brito, Melissa. Bendiciones, Odali, gracias. Andri. Al baño voy con... No digas a qué, ¿oíste? Carla Santos, abrazo, mi amor. Vamos a subir allá arriba para que vean cómo están preparando los instrumentos los chicos. A ver si no me caigo. Aquí está en stage. ¿Qué dice Roberto Galvez, nuestro querido Paul? Nada, aquí preparándonos ya para un concierto más, Grupo Tentación. Un promedio de unas 1600
personas aquí en el Convention Center. Y nada, estamos en el soundcheck. Vamos a probar el sonido para que todo salga bonito. Estamos tocando promedio de 5:30 a 6 de la tarde. So, ya mismo. Estamos preparando todo. Los sonidistas, las luces. Va a estar bien bonito. Todas esas sillas que ven por allá van a estar muy llenas. Lo que él habla es esto. Este es el auditorio. Y como dice nuestro director, esto va a estar abierto en pocos minutos porque la gente está esperando fuera para entrar. Paul, aprovecha el momento para invitar este próximo viernes. Oh, sí, estamos este viernes, 1 de marzo, en Mambo Restaurant. Invitarles a todos a que vengan a participar con nosotros en una fiesta de confraternidad con nuestros hermanos venezolanos. Voy a hablar de paréntesis. Mucha gente me pregunta, me dice si esta es una entrada para donación, algo. No es nada de donación, no es nada de esas cosas. Es solamente para compartir una fiesta de confraternidad. Para compartir, estamos dando nuestro empezar con nuestros hermanos venezolanos el apoyo, ¿no? Y nada, y los esperamos para compartir un momento bien bonito. Y también estamos el sábado, marzo 2, en Bridgeport. También estamos por allá. Y nada, ya les estaremos comunicando las fiestas que vienen. Marzo estamos cogiendo vacaciones porque no necesitamos. Normalmente empezando el año siempre cogemos vacaciones entre febrero, enero, febrero, pero como la situación del grupo, bueno, se está yendo muy bien, gracias a Dios. Entonces hemos estado tocando muy perenne y necesitamos un descansito para poder agarrar fuerza de abril en adelante para lo que se viene en todo el año. Tenemos contrato por agosto, junio, julio y octubre y queremos agarrar fuerza para todas esas presentaciones. Y nada, ya estamos comunicando nuestros siguientes shows. Por ahora estamos el viernes 1 en Mambo Restaurant y el 2 en Bridgeport. Y nada, nos vemos aquí con la camarógrafa. Me han puesto de camarógrafo. Mi compadre José, Tito, un abrazo, Tito Peña. Por aquí estamos preparándonos para este gran evento. Estamos contentísimos. Es una de nuestras mayores fiestas que hemos tenido en el proyecto de Grupo Tentación. Alrededor de 1.600 a 1.800 personas van a estar entrando por esta puerta en unos minutos. Y nada, seguimos aquí en Hartford, en el Convention Center. Y como dice nuestro director, los invitamos el viernes 1 en Mambo Bar en New London. Y el día 2 de marzo estaremos por allá por Bridgeport en una fiesta privada. Aquí están dando los últimos toques los chicos, calentando los motores. Por allá está mi querida Laura, mi maquillista, una de ellas, porque tengo también a mi Pamela querida, que la quiero y la adoro. Y nada, mi gente, conéctense para que nos acompañen en este video live de Grupo Tentación. David, ¿qué dice David? ¿Ready? Estándome ya listo para tocar ya aquí en Hartford el viernes que viene, 1 de marzo en Mambo Bar. Y ya, los que vengan y diviértense. Ya. Here's Alejandro calentando su instrumento, afinando las congas. Aquí están sacando las cosas del sonido. Ya saben, mi gente, Hartford, nuestro Grupo Tentación, arrancando en unos minutitos. Y por allá abajo ahora. Gracias a la gente que se ha conectado. Un abrazo. Ya voy por acá abajo. No voy a hacer cosas que me caigan. Grupo Tentación, Hartford Convention Center. Seguimos, mi gente. Besitos. Más tarde estaremos haciendo otro video live en vivo con, por supuesto, valga la redundancia, video live en vivo, ya en stage, ¿ok? Un beso, nos vemos prontito.